Таатта талба талааннааҕа Далбар Хотуна Зинаида Николаевна Ермолаева ииһинэн пенсияҕа тахсан баран умсугутуулаахтык дьарыктанар. Кини аан бастакы үлэтинэн ат толору симэҕэр кычым тигиитинэн саҕаламмыт. Биһиги Тааттатааҕы коллегабыт Зинаида Николаевна үлэлэрин сиһилии билистэ, салгыы дьоболҕойон көрөрбүтүгэр ыҥырабыт. Оһуордаах олоҕум айылҕа үөрүүтэ, өбүгэм ииһэ, кэрэйгэ. Онтон да атын эриэккэс ааттаах үлэлэр Зинаида Николаевна илиитин сылааһын иҥэринэн айыллан, тигиллэн тахсыбыттар. Урут норуот маастара Анна Яковлевна Маркова кыбытыы ииһин, панноларын сэргии сэҥээрэ көрөр этим. Ол саҕана иистэнэр массыынам да, тигэр иийии да суоҕа. Пенсияҕа тахсан баран түмсүүгэ ыҥырыллан, аан бастакы үлэм ат толору симэҕэр кычым тигиттэн саҕаламмыта диир. Бу эмиэ хоппо сабыыта диэн ааттыыллар. Мин буолла маны дойдум дьоно диэбитим. Бу дэбдиргэм дьонун чохолобура маннык сайда үүнэ наар көҕөрө хайыы олоруоххайын киэҥник дуоллук олоруоххайын диэн маны ааттаабытым. Бу олох төрдө диэн былыргы өбүгэлэрбит тугун балаҕаныттан саҕалаан сэргэтигэр ат баайыллан турарын дьэ бу аан бастакы аппликациянан бу панно. 2017-ҕэ биһиги Алаас оһуордара народнай ааты сүкпүппүт. Ол онно үөрэммин бу Алаас оһуордара диэн бу аппликациянан эмиэ маннык оҥоһук оҥорбут. Бу манна бу туга бүтэлик, бу биир өттүгэр маннык бу бата салама улахтаах манныкатах. Бу чороон бар, кытыйа бар, чаппараах бар. Бу үлэни оҥорорбор бу «Растет в Волгограде березка» диэн ырыалаах этим. Ол ырыабынан олоҕороммун дьоҥорон испитим. Бу ман бастаан бу хатыҥмын оҥорбутум, онтон бэспэккэлэрбин оҥорбутум, бу туруйаларбын оҥорбутум. Ону күммүн оҥорон, Георгиевскайдаан бараммын пилотка оҥорон, бу маактарбытын оҥорон, буну бу уордьаммытын хайаан дьэ маннык туохтаан ойуун маннык тахсыбыта бу үлэ. Зинаида Николаевна истинэрин сэргэ алаас оһуордара үҥкүү ансаамбылын актыыбынай кыттыылааҕа. Македонияҕа, Черногорияҕа тиийэ үҥкүүлүү бара сылдьыбыттара. Дьэ, арыый да кыратыкча баар дабылыанньа таххан иҥэн сытар буоллаҕына үҥкүү бэлэмэ диэтэллэр даҕаны били ыалдьыппын умна охсоммун дьэ олох тура охсоммун сахсынаммын диэбиккэ дылы олох адьас туохпат пуормабар киирэммин үҥкүүлүү барабын олох киһи онтон наһаа олох астынар кыдьы үҥкүү дууһа үөрүүтэ диэн онно кыдьык эбит олох наһаа үчүгэй бэлэмнэнэн бары наһаа үчүгэй кэпсэтэн ипсэтэн хайаатаххына киһи олох дьиэҕэр олох ис искиттэн дуоһуйан кэлэҕин. Кыайыы 75 сылыгар Зинаида Николаевна өссө биир бэйэтин ураты талаанын арыйда. Кэргэнин бүччүм санаатын олоххо киллэрдэ. Дьиҥэ була туох эбит кинигэни таһаарар киһигин отаа да бу диэбиккэ барытын билиэхтээхпин. Кинини ис хоһоонун адьас үчүгэйдик биллэххинэ эрэ бу кинигэн суруллар эбит. Мин була бу кэргэммэр кэлэрбэр бу уже эһээбит суох этэ. Ол гынан бу биир дэриэбинэҕэ олорбут булан кини туһунан миэхэ понятие сүрдээх баар этэ. Уонна бэйэм кэргэним сүрдээх аҕатын наһаа истиҥник кэпсиирин олох билэ истэ сыртаҕым дии. Ол иһин дьиҥнээх бэйэм эһэм курдук ылынан суруйбутум кинигэбин. Онон бу мин кинигэ таһарым диэн миэхэ эмиэ улахан суолтаны биэрдэ олохпор. Улуустары таһан эҥэрийэн дьикти дороҕоһун сиригэ түһэр саахаһанаарыһын кыысчаана эһиэкэйгэ киирэр оһуо-оһуо-оһуокай эһиэ-эһиэ-эһиэкэй оһуо-оһуо-оһуокай эһиэ-эһиэ-эһиэкэй оһуокай эһиэкэй. Дьэ, Зинаида Николаевна курдук оттон далбар хотуттар улуус-улуус аайы олус элбэхтэрэ буолуо диэн эрэнэбит. Дьэ, кини иистэнньэн талааннааҕын эмиэ оттон сиһилии билистибит.